Pamangkas na, nag-aaraso. So, mag-check kita hin microwave. An problema hini microwave, di na hiya umiinit. Naikot hiya didto sulod. Pag-abri, di maikot. Mano? Diri hiya naikot pag-abri, pagsasara mo, naikot, oh, pero diri na hiya umiinit. Hiya init, oh. So, ano daw an problema ini? Tanggalon ta ini, kitaon ta ini. Ano nga ini it iya light, mga kasanaol? Balik ta ini, mga kasanaol, kay kuan nga it iya suga, akala ko kuan. Iya relay. Mga kasanaol, adi man. Ano daw ini iya purpose? So, tatanggalon ta ini. Ano daw ini iya? Balik ta ini, waray nga ini iya hini kuan. Kita, mga kasanaol, han kuan, ini nga tusino. Kun uminit gud man. Binutang ta i-adjust in 350 watts man, mga kasanaol. So, ikadi ta iya didi ha, an iya timer, ibutang ta ha number 4. An, mga kasanaol, number 4. Ito na, nainit na iya, mga kasanaol. Mga rabuti na sakob. Mga rabuti na sakob. Mga kasanaol, nabati kamo. Iya, mga kasanaol, an iya nagin problema pala. An ini kanina nga akon gintanggal, nakakita kamo, nag-loose connection la ngay-an hiya. Kay ini ngay-an nga kuan, diretso ngay-an hiya nga didi iya kapasitor. Kasanaol. Nag-loose connection la ngay-an hiya. Pati iya mga switch sa akon gihapon gin-check. Waray ko na mapakita kay waray nagbi-video. Waray man problema. So, adi la an nagin connection niya, nag-loose connection an dinhi nga side. So, okay na, mga kasanaol, nainit na iya, mga kasanaol. Pati niyo, mga kasanaol, mga rabuti na sakob. An tusino ito nga ginpaso. Na, mga kasanaol. Sus. O, mga kasanaol, nag-aaraso. So, sobrang init, oh. Init-initan gud, mga kasanaol. So, ibabalik ta na, mga kasanaol. Okay, mga kasanaol.